Assalamualaikum. Salam sehat untuk kita semua. Hari ini saya akan memberikan cara mengobati batuk. Simak videonya sampai habis ya. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa nyalakan notifikasinya dengan cara menekan like, komen, dan subscribe. Tekan yang warna merah yang di bawah ya. Jangan lupa yang warna merah yang di bawah. Terima kasih. Wassalamualaikum.